Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрсты агитаци йӕ тӕмӕны бацыд. Абон нӕ республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамис уӕрста кандидатты ӕмӕ партиты ӕхсӕн радио ӕмӕ телеуынынады лӕвар эфирон рӕстӕг. Уый тыххӕй аст кандидаты минӕвӕрттӕ ӕппӕрстой хӕлттӕ. Ӕмбырды архайдтой паддзахадон телерадиокомпани «Алани» ӕмӕ национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» минӕвӕрттӕ дӕр. Бӕрӕггонд ӕрцыдысты политикон дебаттӕ ӕмӕ партиты агитацион видеоӕрмӕджытӕ цы бон ӕмӕ цы рӕстӕг рацӕудзысты эфиры, уый. Зӕгъӕм, мах канал радих кодта 510 лӕвар минуты эфирӕй уыцы нысантӕн. Телекомпаниты минӕвӕрттӕ ма загътой, агитацион ӕрмӕджытӕн ма райсом хӕлттӕ ӕппаргӕйӕ фидын кӕмӕн хъӕуы, уыцы эфирон рӕстӕг дӕр байуардзысты. Нӕ республикон газеттытӕ «Северная Осетия» ӕмӕ «Рӕстдзинад» лӕвар мыхуыры бынат агитаци кӕнынӕн нӕ ратдзысты. Цӕмӕй уыцы ӕрмӕджытӕ мыхуыры рацӕуой, уый тыххӕй партитӕн ӕмӕ сӕ кандидаттӕн хъӕудзӕн фидын. Центрон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй абон ахицӕн ӕвзӕрстты размӕ кампанийы вазыгджын цау. Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрстытӕ хъуамӕ ацӕуой ӕргом ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уый тыххӕй абон ӕвзарӕн къамис бауынаффӕ кодта алы партийӕн, алы кандидатӕн цас рӕстӕг хъуамӕ теленуынад ӕмӕ радиоэфиры цас рӕстӕг ӕрхауа, уый тыххӕй. Нӕ республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, къамисы уӕнгтӕ сӕ цӕст дарынц фӕсивӕд сӕ граждайнаг хӕс ӕнӕзивӕгӕй куыд ӕххӕст кӕной, уымӕ дӕр. Уый тыххӕй сараздзысты ӕвзарӕн хайадты ист селфиты хуызы къамты республикон ӕркаст. Ӕмбырды ма ӕркастысты республикӕйы парламенты цы депутатты мандат суӕгъд, уыцы фарстамӕ. Уӕгъд мандат лӕвӕрд ӕрцыд парти Иугонд Уӕрӕсе-йы депутаттӕм кандидат Гуытъиаты Вячеславӕн.